koman sa va ? Oté, lé la, santé gramoun. Santé gramoun. Kan mèm. Eh, lé kontan oir aou isi, Passe-à-la-Boue. Oté, bin, moin osi, i fé plézir. In ti pé de tanzantan, in. Bin, oui, i fo pasé, di touzour bonzour demoun. Ouais, in, kosa la arivé koméla aktièlman, laktialité de Malboro, sé koi la ? Oté, bin, laktialité Malboro, bin la, i aprann in pé la mizik. In. Nou la komans répétision avèk mon bann mizisien la. Donk nou va pouvoir romèt in ti pé si plas. Nou éspèr la maladi la i anmèrd pi nou. In, in. Parske nou lavé pran bonpé de rekil par rapor a sa, é gingn pi pran tro langazman, té intèrdi tout zafèr. Ouais, ouais. É la, kom bin nou antann arété, an éspéran la fièv, la, sa pa kok anou. Kan la fini la, ti ropran. Bin, parske sa sé in ot film ankor, nou koné pa koman i spas. Ouais, ouais, ouais. Bon, nou éspèr sra bon. Bin ouais. É la, bin la, i fo bien komans fé dé troi ti morso. Dé troi ti morso. Bin, la, mi lavé fé in ti lomaz pou mon frèr, lé mor, néna in an é bout la. Ouais, ouais. Fé in ti morso pou li osi, parske li té yèm la mizik, li té yèm reggae, Bob Marley, tousa, li konpran. Ouais, ouais. Bin, é la, bin la, mi sa fé in ti morso pou li. Ouais, ouais. Épi, bin, fé dot, in, fé in ti pé séga lanbians. É in ti morso, ou la fine ékri lo morso ? Non, pankor, pankor, pankor. I nora pa de bann in ti lapé osi, mèm pa in ti lapé osi, alor. Bin, nou atann proshèn foi. Atann proshèn foi. Zordi, nou la fé in pé la kuizine avèk nou, mé ou la pa u lo tan tro fé la kuizine parske nou la u dé jan zordi ki té gabié dan la kuizine osi, in. Voilà, voilà. Bann agrikiltèr. Oui, moin la vi, bann agrikiltèr la, lo prézidan osi de la shanm d'agrikiltir ki té la avèk nou osi zordi. Bin, an plis, tout sort koté moin par laba mèm. Ah ouais, bin oui, la plipar. In pé la ti il, Sin-Zo, Sin-Zozèf, partou. Ouais, ouais, ouais. Mé odela de la mizik, nou va rovnir in instan dan la mizik, mé odela de la mizik, ah, ou la in boug i toush a tou. Oté, oui, mé la, moin lé éléktrisien, té. A shak foi mi oi ou néna in nouvo métié, sé koi sa ? Oui, mé non, mé oté, mé i fo rod manzé ousa i gingn. In. I fo rod manzé ousa i gingn. Ouais, ouais. Mé koman ou fé pou aprann ? Parske a shak foi ou form aou pou alé... Mé non, mé Jean-Claude, mé sa lé pa dir sa, in èt, in faz, in tèr, in rotour, in baladèr, in pèrmitatèr, in pousoir, in... Mé non, mé sa, bon, ou té koné léktrisité dopi avan, oubien ou ariv la konmsa ? Oui, oui. Non, moin la komans travay léktrisité, moin té vien marié. Ah bon ? Zorèy la, pandan moin fé léktrisité. Non, in fransé, s'il te plaît. In fransé. Oui. In fransé. Non, parske néna in pé i pé dir zorèy lé péjoratif. Non, mé pou nou, non. Non, non, zorèy, sé in fransé. Quelqu'un qui vient de l'Europe ou de la France. Voilà, sé in François, koi. Ouais, ouais, voilà. Si li vien de Madagascar, li vien de Maurice, li vien de Mayotte, sé pa in zorèy, in. Voilà, non, non, non. I fo vréman li vien de ce grand pays qui est l'Europe. Voilà, ce grand pays, l'Europe là-bas, ouais. Parske mèm si nou resoi in, koman i apèl sa, bann italien ou bann moun i vien de l'Espagne, tousa, nou apèl azot zorèy osi, nou. Oui, mé nou, nou sèrv di zorèy, nou, parske... Nou sèrv di zorèy parèy, bin, par la koulèr, tu vois. Voilà, par la koulèr anou, bin, kan nou, in Zindien, nou di in malbar, nou. Voilà. Bin, kan ou in Maoré, ou di in kaf. In koman, in kaf, in afrikin, in kaf. Ah ouais. Sa sé lo kréol, mé kan nou, in zorèy, bin, nou kréy zorèy. Bin voilà. In métropolitin, sé zorèy. Voilà. Mé sé li, sé se famé zorèy la, la aprann amoin fé léktrisité. Fé léktrisité. In. O dépar, moin té bransh in priz, ti koné, in priz a lintériptèr. É apré, moin la tonm dan lo va-é-vien, dan lo bransh shofo solèr, bransh rido métalik, é fé dé rézo. Par égzanp, la, moin la travay Rivière des Pluies, mont rézo pou bann informatisien dan in kabiné lokal, lokal médisinal, la, Rivière des Pluies laba. Dayèr, big up Thibaut. Thibaut, sé lo boss. Tu vois ? Sé in zorèy osi, sé in zorèy. La, li lé an Frans, la, li na in ti problèm. É li rogard amoin Kanal Austral, tousala, kan li antann di Malboro, li di, sé koi Malboro ? Bin, li di, non, sa sé li, sé in shantèr. É apré, nou la koz, koz in ti pé. La parti gard amoin sur YouTube, la di, bon, sé in bon marmay, zistoman, mé in ti big up Thibaut laba, épi Daniel Payet, é bann moun mi kotoiy bonpé par laba, tu vois. Ah, dakor. Oui, mé la, sé léktrisité. Apré, bin, mi fé in pé la plonbri, tanzantan, mi fé, té, bin, mi gingn fé la plonbri, mi gingn fé léktrisité, mi gingn graté, mi gingn pa lordinatèr, parske mi néna lordinatèr dan mon loto la, la, mi sa donn amoin in Mac. Mé la, moin la atann troi bout lordinatèr, épi Christian, li di amoin, li néna dé osi la, in iMac avèk in PC. Bin voilà. Donk, apré, pa tout lordinatèr osi, tout. Tout, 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 ouais, ouais. Ousa ou aprann tousa la, ou ? Ok, mé sé mon ami, oté mon ami, li lé plis ke mon fami. Marmay la, la aprann amoin, mi rapèl, moin té vien marié, moin la marié 89, moin la koni marmay la 89. Ouais, ouais. 91, moin la koni ali. Marmay la, la aprann amoin, konm mi di aou avan, sété Windows 3.1. Ouais, ouais. Mi koné pa si ou rapèl. Bin. Avan démar. Lé vié sa. Oui, lété, bin, moin la komans èk sa, mé sé la lété linformatisien. Hein. Zordi, linformatik, sé la mazi. Hein. Ou konpran ? Avan, i falé in diskèt MS-DOS 622 Hein ? pou amors lordinatèr. San MS 622, ou té mèt pa Windows. Zordi, lo MS-DOS lé inkli tout dedan, ou konpran ? Ouais, ouais. Lévolision. É voilà, lévolision. Lévolision. Mé moin, moin la aprann kan té dir. Mé zordi, ou koné, kan ou la aprann fé gran rèd, Ou la touzour marsh dan Mafat, domin, dan ou loto, bin, lé ankor pli fasil pou déplasé. Ah, bin voilà, mé Malboro, bin, moin lé otodidak, épi ladan, mi koné pa, mon sèrvo, kan i kap in afèr, mi aprann, mi gard, par égzanp, mi aprann in shanson. Désiré François, par égzanp, Gran fèstin pé déroulé bor la mèr, tout dimoun fine antouré, morso-la, moin la lir dé kou, troizièm kou, moin la pi bezoin mon paz kayé. Ah ouais. Ou konpran, moin, par égzanp, moin aprann zoué klavié, é moin la aprann in do, in la, in bémol, in fa, in dièz, in isi, in laba. Mi mark pa rien, mon Jean-Claude. Mèm gitar, ou zoué. Mèm gitar, mi aprann mon do, mi zoué pénitansié, moin pa bezoin kayé, papié dovan moin, ou konpran ? Ouais, ouais. Mi anrozistr, non, mé néna in moun la di amoin, mon léspri, la di amoin, sé koman i apèl léspri la, mé mi rapèl pi. Ouais. Ou konpran ? Non, lom la. Apré, néna i di amoin, ou néna in don Malboro. Mi di, non, moin pa in don, moin. Ouais. Sé ke lanvi, le bezoin la pous amoin ariv koman, dizon, pétèt sé la vi moin la pas dedan osi. Ouais. Kom mi di aou, moin lé mason, avan, kan moin té dan le shomin, moin té i travay pou gingn in boushé manzé. Mé solman, mi di lo boug la, moin, in boushé manzé, mé di mason la, mont amoin koman i mont in pièr, ouais, ouais, koman i mèt in nivo, koman i mèt in laplon. Mé moin la aprann koman mont in... Ah, ouais, ouais, voilà, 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 voilà. Ou té vé manz poison, mé ou té vé aprann a pésé avan. Voilà, voilà, voilà. Moin té atann pa mon kamarad alé pésé, di té, da amoin in ti, da amoin in ti, parske la lé pa fiab sa, ti konpran ? Ah, voilà, ouais, voilà. Ouais, ouais. Épi la vi zordi, bin, momon pas dedan. Zordi, ma di, momon, sé in ti prins, moin. Hein. Ou konpran, mé ankor, mon kamarad La Saline, bann boug La Saline, la di amoin, té, ouais, in pé DG. Mi di, moin, té la mèt lo G dèrièr, sinon moin, sa tout a shakinn, moin. Ou konpran ? Ah ouais. Non, hein, mé zordi, in boug kom Malboro, té, mi pé pi krèv la fin, moin la vi tousala, Jean-Claude. Ouais, ou gingn débrouy aou. Mi gingn débrouy amoin, épi amoin, ou koné, si la poin linformatik, la poin léléktrisité, in boug i di amoin, néna kann pou koupé, mi sa koup kann, moin. Ah ouais. Bin, i di amoin, épi, mi bour la tèr la, mi plant mon dé pié brèd, mon dé karot, mon isi, mon laba. Ou konpran ? Sé touzour poison ? Eh, kap, OK, non, moin la arété. Bin, moin la gingn in maladi, lavé in pié d'boi, bin, la, atansion, bann demoun Plèn dé Kaf i koné sa bien. Sé in pié d'boi, li fé in ti grin rouz koman, i paré demoun avan té fé lank èk sa. Hein. É li anpoizone dolo ? Lo zafèr, bin, dan mon basin, in matin, mi lèv, tout mon poison krévé. Ay, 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 ay. Mé la, mi doi reprann. Hein, ma rod aou in dé, sa ou la donn amoin na kèlk zané la, mé la touzour amoin. Ma atann in ti pé, lidé, lété komans rantré. Apré, ma rod aou pou refé lo, voilà, in pé d'zardin, ou té, voilà, ouais, mé droit, mé droit la, mé gosh, voilà, voilà, kan ou donn in zour, rékolt le landmin. Voilà. Ah, égzaktoman, hein. Mé sé pou sa, i fo pa parl. Mé nou dé zan, OK, nou la zamé parl larzan, nou dé nou. Bin oui. Jean-Claude, moin la bezoin in afèr, i ariv Malboro dan la mèrd, Jean-Claude, lès pa moin tonbé. É domin, Jean-Claude, li apèl amoin, bin, li koné, li pé touzour kont si Malboro. Eh, mé in ordinatèr dan mon loto, mi signal aou, hein. Oui. Non, sa inkièt pa ou. In vié Mac, ke moin néna, mé mi èm ali bien, parske moin la fé dé zané avèk li, sa. Voilà, voilà, voilà. Bin, si i gingn réparé, i gingn réparé. Non, i gingn réparé. Eh, va voir, va voir, va voir, hein, lé bon, la. Nou va parl touzour in ti pé de la mizik avan nou fini, la, nou té interview nou dé ou la, hein. Dé morso ke la bien marshé, nou koné, hein, kisa la di, kisa la fé. Voilà, épi nout zistoir, nout zistoir, hein, plito. Bébête la mor, mon ami, tousala, ouais, ouais, ouais. Ou imit touzour in ti pé, touzour, out gran Daniel Waro, mé OK, mé i gingn pa oubli Daniel, Daniel, ou koné, nou, pa nou, souvan, lé rar, nou, hein. Mé dan mon loto, i zoué touzour Daniel, ti konpran, mèm la kaz, la mizik la, mé koman dir, mi ékout pa in boug kom Daniel, boug la, la aprann amoin ral la po, frèr. Ou konpran ? Parske pou in boug aprann aou ral la po, ou la po rien. I fodré li té éstim aou kèlkepar, ouais. Ah bon, kèl po ? La po kabri, solman. Ah bon, kabri, ouais, bin. Ouais, ouais, la po bèf osi. Mé mi koné ou manz pa tro bèf, ou, non ? Non, mi manz pa bèf. Mi manz pa bèf, lé pa bon pou moin. Lé pa bon pou ou. Non, non, mé in ti a cappella, vit, mon, parske tout demoun i atann sa dopi talèr, zot i atann ékout aou la, Daniel Waro, la ti manz sa. Momon li ras ras, tout zoum in trénas, i trouv son partèr, amoin bann frèr sèr. Momon li ras ras, i koup gro boi ti as, donn pa toi granmèr, ou konpran ? Ouais. Épi néna moin pa blan, non, moin pa noir. Taz pa moin si mon listoir. Toti kafiab malbar, moin nasion bann fron batar, ou konpran ? Sa, oui, ou na la voi pou sa, ou na la voi pou sa. Sa, la, dan lémision de kuizine, toi, la, ma di aou konmsa ke, aou la, hein, ou lé kèlkin, ou pouré èt osi in imitatèr, parske ou gingn fé bonpé zafèr. Bin, moin, mi imit in pé Daniel Vabois. Daniel Vabois, li di, oh, bin, di kréol, lé faroul, mé lé faroul. Si sé moin ke mi koné, sa pé pa èt faroul, sa di, épi ma di, oh, mé si ou vien la konm in moun étranz. Lé normal ke ou lé in ti pé a koté, ou konpran amoin la. Apré, li di, bin, la, la, Moun léba i la tonm jalou. La di moun léo, laba anlèr, sa Malboro, i abit 22èm kilomèt, i mélanz pa. Mé lé normal. La di, kan nou na dé ti kèr brèd chouchout, ou mèt sak zèrb la, pa fé la kantité, ou. Lé bon, alor, Malboro. Non, i fo nou viv, i fo nou viv. Épi voilà, la vi. Eh, nou rankont tèlman de bèzman dan la vi la. Tèlman lé dir, nou antann laktialité, nou ékout laktialité, laktialité i rann anou malad, zournalis, sa pou gat nout koko. Jean-Claude, mi fé pa in kont èk sa, mi gard pa laktialité, moin. Non, mi viv. Apré, di amoin, té la tandi, mi di non, mi vé pa antann. Parske sinon, la vi i devien tro dir. Ouais, ouais. I fo nou viv nout ti vi, nou amenn nout ti biznès. Koné tout moun i démèrd ali konm i gingn. Épi, bin, té, i fo nou lé éré dan nout kèr. Voilà, moin, le mésaz ke moin néna pou di, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai jamais aimé. Ou konpran ? Ah, sé, ah, oui, non. É apré la, donn lamour sa nou gingn doné, pran lamour sa nou gingn pran. Kan nou la poin, di mèrsi, mé kan nou néna, apré nou an profit. Ou konpran, non, la ? Bien sûr, bien sûr. Sé la, la pénibilité ke nou pas dedan, sé kan apré la nou sort ladan, sé la nou aprésié, ou konpran amoin la ? Voilà, sé sa la vi, lé gars. Sé le méyèr fason sort anou, ou konpran ? Dakor, dakor. Voilà, voilà. Donk bientôt nou va voir dé ti morso de Malboro sorti. Voilà, ou rès plito koi, dan le séga, reggae, maloya, ah, moin sra plito séga, reggae, maloya, moin. Séga, reggae, maloya. Séga, reggae, maloya. Le reggae, le maloya, poukoué ? Sé la mizik la soufrans, ma tèlman soufèr ke sa lé dan le san, ou konpran ? É apré le séga, bin, nou ral in ti séga, nou dans in ti séga dan la kour, é demoun i ékout, i yèm. Ouais, ouais. Par égzanp, dési mon album, moin la fé Oté Momon, sé in ti séga, i rakont la vi mon momon, bin, moin, li pas dedan. Mé lé anbiansé, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Voilà, épi néna mon ami, sé in reggae, Bébête Lamor, sé moin, mon madam, voilà, ti konpran. Bébête Lamor, sé in reggae osi ? Sé in reggae osi. Ouais, ouais. É apré, néna Bien Livoula an reggae, néna Daniel Waro, séga maloya, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Ah, moin, mi yèm pa fé toultan kay kanar, toultan kay kanar, toultan kay kanar. A in moman doné, nou la anvi in ti pintad, non ? Lé bon, Malboro. Ok, nou artrouv la proshèn foi, alor. Bin, ékout, mèrsi a toi, épi big up tout La Rényon, tout demoun, parske mi fé in pé shantié partou. Moin lé, té, mé demoun i gard Kanal Austral, moin, mi travay èk in boug, la di amoin lé bézé, ékout, tou lé zour, demoun la pou kri Malboro, Malboro, Malboro. Mé ou di ali konmsa, la poin le R dedan, in ? Non, la poin le R, sé Malboro. Fé pa konm Toto, Toto i kri amoin Femèl Boro. Voilà. Donk, lé gars, kontinié gard Kanal Austral. Épi Jean-Claude la donn amoin la min, Jean-Claude donn bonpé d'moun la min, na bonpé zartis i vien isi. Épi, si in moun na in afèr pou di Jean-Claude, di èk li, di pa èk Malboro. Épi, bin voilà. Ah, parske na moun i di zafèr isi. Ah, la poin, sa i égzis pa, sa. Ti koné pa Maloki, na touzour. Ah, la poin, la poin. Ah, moin, déza, Jean-Claude, mon frèr. Ba, zot la di sa, zot i vé. Mé Jean-Claude, sé mon, Jean-Claude, la donn amoin la min, la mèt amoin sa mi lé mizikalman zordi dan le monn de lartis. La zamé larg amoin, ton, la zamé larg amoin. La zamé demann amoin koi ke se soi, mèm pou Kanal Austral, lé gars, mi pèy pa pou ni la. Konpran ? Nou dé Jean-Claude, mé koman, sé in frèr. É voilà, koi. Épi, big up zot tout, big up Toto, Calix, tout lékip Kanal Austral. Ah ouais, navé bonpé d'moun isi zordi la, avèk nou osi, ouais, la, in, Calix, Calix, sa fini alé. Ouais. Calix, on diré pli an pli ki sa va kit sa boit la, i razéni. I razéni, bin, 71 an, li néna, li razéni mèm, li la. Mi koné pa si sé son linz. Koi ? Non, son linz mèm sa. Moin, mi souvien, li mèt baskèt, bann ti marmay néna 12 an, 14 an, 15 an, li frim la, li mèt rienk baskèt konmsa. On diré li razéni, on diré. Bin, ouais, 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 ouais. Bin, sa, la rivièr, promié foi mi voi la rivièr i koul an montan. Calix la zamé anvi de vièyir, li. Voilà, voilà. Mé non, mé isi, nou, sé in super ékip, konm tout demoun i demann amoin, i di amoin lé super. Non, zot na rézon, lé vré, lé super, mi ariv la sinp. Ouais. É mi sava sinp. Oui. Épi, bin, konm in damèr, défoi, ma di Jean-Claude, Jean-Claude, Jean-Claude di Malboro, vien ou ? É Malboro la, i sov. Bin, ma romarké de tanzantan la, lé pa moin, kan li lé pa la, ou anvoy amoin in ti mésaz, in ti, in. Voilà. Koman i lé ? Bin oui. É bin la, mi di konmsa, ékout, pou savoir koman mi lé, vien oir amoin. Mé Jean-Claude, mé nou la pa bezoin gran diskour ant nou, ou konpran ? Lé gran diskour la, na biznès li la. Anou, nou lé sinp, nou. Té, Jean-Claude, koman i lé ? Té, Malboro, kosa ou fé vandredi ? Mi di, bin, mèm mi fé in afèr la, mi vien, mon Jean-Claude. Ah. Pou le Kanal Austral, mi libèr amoin, mi di, le patron, ékout, si ou lé pa kontan, koup la zourné, démèrd aou, mé moin, mi sa Kanal Austral. Ou konpran, pou moin, gingn zourné travay, lé moin inportan ke ni Kanal, moin pa in boug oki, frèr, mi travay tou lé zour. É moin la pa bezoin, moin pa in zourné travay, moin, ou konpran, moin. Ah, dakor. Kalkil amoin, néna in kréyon dèrièr zorèy, koi. Mé bon, an tou ka, mèrsi bien, nou té kontan d'avoir aou zordi avèk nou isi, à Kanal Austral, à Bassin Labou, parske mintnan nou tourn bonpé à Bassin labou, nou té in ti pé moin dan le studio de Kanal Austral, la, Quartier Français anba. Voilà. Mé de tanzantan, in ti pé. Apré, bon, Richard est absent là, mais il reviendra bientôt. Et donc, après, nou va rekomansé des lives entre nous, hein. Ok, sans problème. Lé partou. Big up La Réunion. Big up mon nation. Allez. Moin la koni aou, moin lété dan malizé. Moin lavé poin konfians an moin, la donn amoin kouraz, la donn amoin la min, sak foi moin lavé bezoin. Até mon ami, ou va rès dan mon kèr. Eh, oté mon ami, té lé plis k'in fami, Damien. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Até mon ami, ou va rès dan mon kèr. Té konm in nofrazé, konm in bato saviré. Gras a toi, mon frèr, si moin lé la zordi, mi romèrsi Bondié pou mèt aou si mon somin. Até mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, oté mon ami, té lé plis k'in fami. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Até mon ami, ou va rès dan mon kèr. Oté mon ami, té lé plis k'in fami, Damien. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Até mon ami, ou va rès dan mon kèr. Noré zamé pansé konsa la vi té rézèrv aou. Azordi ou lé malad, tousa fé mal amoin. Kan mi pri Bondié pou donn la fors, pé pou ou. Até mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, oté mon ami, té lé plis k'in fami. Té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Até mon ami, ou va rès dan mon kèr. Dobi, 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 dob, dab, dab, ti bé. Dobi, dobi, dob, dab, dab,